Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay iba sa ita, kat naggapoy ti pagayam tayo ang nagpailinged iti naga na George, manipod iti bingget. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti iduldulin ko asakit tinakam, nakaaramidak iti may sa abanag, apakakon konsensya akita. Bueno papagayam, intay denggen, ti pakasaritaan ti pagayam tayo, ani George, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kita matalaga ti biyagan niya, Elisa. Nagasawa ta nga awanan. Ngam kita mita. Gapoy ti panag-vlog ta, magatang taaminen akayat ta akanan. Wen nga rod, imbaglakit din ta inanusan ta da ito klase ti trabaho. Manumot atawan ang nagpaado ta iti followers. Ket ita, addatang iti nga to. Makuna nagbaldig ita. Ngam, saan analakad ito at trabaho ta? Nalaklakan ano ikumpara mi ti trabaho dagiti kakabsat ko. Sa bagay matkit di binigat da masapa amapan mga opisina. Gaputo nakaadal da, adda na saya at trabaho da. Siyak anidak pinagadal, awan master ka katrabaho. Aging ga pinadas ta tinag-vlog. Anya nga rod, kat kunadamot ang naikat idin iti trabaho day di tatangyo. Iso asaan kan anak ka eskwela. Naitangarot tinasakit. Gaputa pulos man la adidak tinulungan nagiti kakabsat ko anak kaadal. Nang runa ti inaunami. Saan mon apanunutin tinapalabas? Agsakit laang tinakam mo dita. Maragsakan nakparakin ka, George. Makita kat na asenso kayon kini Elisa. Talaga, Manong? Maragsakan ka para kanya? Katuan may tading ko. Gaputa asensado akon. May turad yun, tiyo masidag kanya. Idinto nga di agrigriga takkat pulos adida kasitgan. Nay, anya ka din day tangay bagbaga, mading ko. Agpay sumat, Manong. Iba indak akabsat. Gaputa sa anak-anak kaadal. Sa anak akas kada kayo adi adal. Saan nga agpaiso day ta, ading ko? Saan ka kumamot nga agsao iti makapasakit? Gaputa awan, madi nga intensyon ko, iti umay ko dito'y balayo. Ibagbagak lang tagpayso, Manong. Saan mo akaya ti makangagitisaw? Saan mo nga ulitan ti umay dito'y balay? Lakay, uray anyapay ti inararamid kan kadagiti kakabsat mo. Saan kumaakas ta ti panagsasaom kadakwada? Talaga mo't siguro amaragsakan ni Manong mo tamakita na kat asensado kan. Gaputa asensado akon, may turad akon nga sitgan, kasta? Kat, anya ngay nga rod, rumbang kumaamaragsakan ka, taisudan amis mo ti umasidagkan ka. Sana ka paragsakan, Elisa? Kayat ko pa'y adidak as-asitgan. Pakita amlatan ida iti nasaya at lakay, takabsat mo mat ida. Pagdogayam ti imbaga ti kabsat mo, anak kaw. Imbaga na nga niya, nanan. Anasaya at hindi kasasaad mo iti biyag. Iso ngay may kayo mat, tao mayo panagnagan? Siyempre, kaya't kamot asarong karan, anak kaw. Idi ka sa pulag ti panang sarong karyo kada kami. Pulos at di kayo umay. Dagiti lang anak ti kakabsat ko tinapatag kada kayo. Iso ti papapanan ti pensyon nyo. Aging ka di ita, kat selos pa'y laang tilinaon ti pusong, anak kaw. Taan niya ti kayat yo amariknak iti inararamid yo kanyak nanang. No adam ang nagkamaliak nga inam, pakawanin na kuma, anak kaw. Saan da ko napagtaktakan iti orasyon nanang? Sana bale, tadamot lagi ti kakabsat ko nga inay ayat yo. Mapan kayo ket di kadakwada. Apay matakas dyan, di pa nagsasaom ka ni nanang, George. Apay, anya ti impulong ken kaninanang. Aging ka di ita, kat saan mo amaawatan, no apay asaan ka anak kaadal.
Day tama ti paglaingan nyo. Pagtutulungan dak. Siyak ti dakas, kat da kayo tinasisingpat. Agpapada kayo amin. Ading ko, nasaya atan ti kasasaad mo iti biyag. Saan ka kadipay laan naragsak iti biyag mo ita? Kasano ko mga gragsakak kat saan dakmat asarsardengan. Agsusublat kayo nga umay dito balay. Kaya't nakalaang amakita ni Nanang. Iso nga imay dito balay mo. Pwes, jak pakaragsakan ti umay na dito balay. No idi agrigrigat ak kumati sa sarong karna. Mabalin, maragsakan ak pay. Jak amunoan niya ti sawakkan ka, ading ko. Jak amunoan niya pa'y ti kurangkan ka. Taapay agura ti linaon tapusom. Dakkel manan ti kita ta itaabulan bakit? Wen nga rod lakay, itata nakabalaytan, kaya't kumat nga agurnungtan para iti masakbayan ta. Kaya't ko kumapay ti gumatang itilugan ta. An-anuam nga itilugan. Mausar tamat lang iti panagvlag ta. Ala, makamu ka nga rod. Ngam panagkunak, kurang pa'y ti urnong ta. Saan pa'y nga umanay nga igatang ta itilugan. Uray hulugan ano iso? Makamu ka nga rod, lakay. Anya ti panagkunang bakit? Saan ka diya mayat ka na bukod na alugan? Wen nga rod, lakay. Makapanta iti kayat ta apapanan, anyaman nga oras. Mabit lang. Limot ela kabats ko iti high school ti nakatakdar iti igit ti kalsada. Sardengak man. Oh, Bats, papanam. George! Sika ka di daytan? Sa dino ka diti papanam. Agpataw na. Oh, umay ka. Lumugan kan kada kami. Alaman nga rod kat ni, nagbayag mat ti jeep. Oh, umay ka. Oh. Isugayam ni Bakat. Wan, amok ni bakit mo, tamakit-kitak mat iti vlogyo. Agyaman kami no agbuybuya kagayam kadagiti vlog mi. Wan syempre, batch ko nga nilakay mo. Jak namnamaan na sumikat kagayam iti social media batch. Isumat ti invite ti Diyos sa para kanya ka. Ta sana kat nga rota nakaadal. Agpada tagaya masana nakaadal. Ngam impagkan ka tanasaya ti biyag mo ita. Anya ka di mo ti trabaho mita, Bats. Awan housewife batch. Apay manan nga mawag ka manan. Anya ti baga? Kaya't ko nga ipakaam mo, nga aday di ospital ni Nanang. Ket, anya ti kayat mo nga ramidak? Amangan no kaya't mo ang mapansarungkaran. Anya ti aramidan nyo nga, paborito ng anak. Da kayo ati mapanmang bisita. Anya ti serbi na pinagaw awiryo karag iti anak yung nga. No di yung mat maasikaso. Talaga ka di nga awan patag ti inatayukan ka. No pinakitaan na kumamat iti pamatag idi, di ipatag ko kumamat. Iso da kayo pinakitaan na iti pamatag. Da kayo nga rod ti mangipakita ti pamatag ken kwa na. Sige nga, Rod. Impadamag kulaang kan ka, George. Kat addakan kadaytan, no kayat mo akitaan ni Nanang ija ospital. Tay na kon, da kayo ti rumbang ang mga sikaso kaninanang. Irubwat mo kit din jilugan, tamapantabisitaan ni Nanang ija ospital. Da kayat, naglalaingan nan ngay. Apay akasta ka, George. Uray anya pa'y timapaspasamak. Inamlat taday dyan. Mabalin ka di, Elisa. Di ka agar-aramid iti pagapaan ta. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Tapno saan adata ti agapa? Ala, makamu ka nga rod. Sapay kuma, ta saan munto apagbabaw yan ti kastangar aramidam. Talaga ka di ngawan patagkan ka ti inatayo, ha? Imay kakadi dito tapno babalawan nak, manong? Dakkel ti bill ni Nanang iti ospital. Sana naaprobaran ti loan ko. Marigatan kami kini Manang Odessa nga agbayad. Iso apang nga asim.
tumulong ka kumamat. Ita tada paggastusan, amuda kon asitgan. Ngamno pagsayaatan, didak amo atalyawan. Pangasim, lipatan pa'y laing dayta sakit tinakam mo. At daan kamatan, iso at tumulong kamat kuma iti magastos ni nanang iti ospital. Pasensyakan Manong Leo, ngam awan maitulong ko kada kayo. Gaputa awan mo't na itulong nyo iti baligik. Da kayo atin ang tulong ka ni nanang, tada kayo titinultulungan na. Sige nga Rod, no talaga anatang kantipusom. Sapay la kuma, ta saan ka ngagbabawi, ngam naladaw tunti amin. Si Kamot Gaya Mela, apay nakaawag ka. Batch, pasensya kan iti bagak Awan ngamin sa balya maasit gak. Apay ngamin, Batch. Anya ti bagam? Ada iti ospital ti anak ko. Agpagpakaasi ako matapautangan na. Mano ti utanga maya? Uray 5,000 ko man umabalin. Hala, itad ko ti utangam. Ay na, agyaman naklaunay, Batch. Saan ka madanagan? Agbayad akmat laeng. Saan mo na panunutan ti panagbayad mo? Tulong kon iti anak mo rita. Agpaiso, Batch. Ay na, agyaman naklaunay Talaga nakasingsingpat ka, Batch. More blessings para kan ka. Awanan yaman na, Batch. No sa bali at tao matulungan. Ngam no ti inam saan mo matulungan? Gaputa na singput dadya Batch ko. Iso atulungak. Diyak amunuan niya ti mapaspasamak ka, George. Agrubot ka kitli, tamapantay iti ospital. Bisitahan ta ti anak ti Batch ko. Sige, mapanta. Ngam kalpasan mabisita ta. Mapantamot iti ayan ni nanang. Saan mo nga ipapilit ti kayat mo, Elisa? Nukunak asaan? Saan? Nalawag? No saan mo kayat ti mapan iti ayan ni nanang? Sa anak mat nga rodon sumurot kan ka. Si kalaangan ti mapan, taadamot papanak. Ammom ka di ti damag. Anya adamag layta? Natayan ni nanang. Anya? Kasano nga ibagam manatayan? Kat napigsapay mo iti imay diti balay. Saan ka di anabayagan iti ospital? Wana, jak impagarop amatay. Tiyan mo kat agbyag pa iti napaot ni nanang. Anya ti makunam. Tanatayan ti inam. Jaka mo, no? Anya ti mariknak, bakit? Siguro, naragsak ka na niya. Nasakit lang tinakam ko kaninanang. Saan ko ba napakaragsakan ti papatay na? Kaya't ko ang mapankitaan ni nanang. Sandak nga taa kagurat na iti kakapsat ko. No siya, kayat ko ti mapan. Adakan ka no kayat mo ti sumurat. Ala, mapantang harap. Apay akastoy mo't ti mariknak ang nakakita ka ni nanang. Kasla kayat ko nga arakupan. Kitag kidawa kiti pamakawan. Nana, pag-awanan na ko ma. No saan ka na sa rungkaran. Idiadda ka pa iti ospital. Jagbat ngamin impagarup apumanaw kan. Pagkawanan na ko ma. Nanang ko. George, naimbag mo't tanakaumay ka. Manang Odessa. Manong Leo. Saan da ka niya akagura? Day tatiin yunay unay ni nanang.
sakbay apimusay. Impakpakaasi na kada kami, nga uray anya pa'y ti inararamid mo, kat saan da ka apapasan. Kayat ni nanang nga iti ipapanaw na, kat nasaya at tilinangan tayo nga kakabsat. Pakawanan na ko, ma. Naawan man lang tinaitulong ko kada kayo. Idadda ni nanang iti ospital. Nagbidot ka iti dayta nga imbagam, ading ko. Ammom ka di nga idiadda iti ospital ni nanang, kat imay ti asawam. Dakkel agatad ti inted na, tapno adda usa rin ni nanang. Aniya? Dayta ti agpayso, ading ko. Kaungat mo ka di, ti asawam. Saan manang imbag pa'y gayam ti asawa. Tanakita. Ken nakasauna ni nanang sakbay apimusay. Konsensyak ti kalaban ko ita, Mr. Lonely. Agbababawi ag, ngem naladawen ti amin. Ket jak tumauma nga kidkid daw iti pamakawan iti Diyos, gapo iti inararamid ko. Kastan, ket agyamanak. Ti pagayam mo, George. Agyamanak pagayam George, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, pilyen tayo lata ti agaramid iti nasayaat. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Taawan ti umuna ababawi. Ditan kagayem tinagibusan ti pakasaritaan ni George, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panagdengeg.